Haya, haya. Okay. Mubia hiri mjini. Ni kweli ni alfajiri wa manane. Okay, this is Inajoma Comedy. Eh, ingia YouTube, search Inajoma Comedy, subscribe, like, comment, share pia tafanya poa. Wale wa kushare link. Facebook Inajoma Comedy. Bado kuna group, bado kuna page. Like, share bado. Instagram Inajoma Comedy. Pia kuna zenye zinakuja eh. Mm. Eh. Something Tunaendelea more, kuandalia more, vitu more, more moto fire. moto kabisa. Hatujeki. Hatujeki na wadi zizi. Tune in. Tuko serious Hataki mchezo. kabisa. Hello. Eh, nkayio. Eh, ngesibona naikira ase gwantebia iga iga mwa mwa motumbi iga iga ase eduka iga ase ebibanda bakoonia chinyanya. Eh, mbegete yange mwamu. Eh, nontebia tata nakokanyire ense engima tori goika. Aye bono ngese kwantebia ng'iche nachire naikire alafu ontebie eti gwasokire. Bono igo mbuya oroche buna obongwana boria, yaani ombeke iga iga korwa nachete nkogwakera esimi teri gosoa. Aye bono aye ntebie ng'irane. Aye egento nkeiyo ogontebia ntebie aye bono ng'irane gochinka bono oche kwambekera iga iga, nonye na omonto bwa epikipiki tindamoakana fare bono igo naki ngokora. Aye bono omobeke iga iga mpaka saa ngapi? Aye bono aye tiga aye bo tiga aye igo bono aye ndore naki ngokora bono aye kama teri gocha inche bono nachire. Tata, ng'a naki nkomenya amabati ime, naro na amabati botuko na obochie ya tokong'anya, amabati atorosirie, tokong'anya korwa igaa, tore to- tokoro tore nonya na enyomba eria ekorokwa bedsitter, eria ebwate esitanda sigisi, eh. Tata tinkomenya ng'ochoke botuko ng'ang'we amabati omogongo. Namenyire bosigisi kera rituko ngosoni. Tata tata ni. Ekingira nyakoba tata, tata. Kana giakero omanyete. Omozuba. Bono inche kwarorete nchiete, tiga ngore tiga ngore buna nkomoka omanyete torochi riria na nasomete egesongo, motware ekirasi ime, tiga ore nkore buna nkomoka omositari, ngete no Genda aye. Genda aye moke mistari nakoganyia. Genda aye. Naye gwateba. Lakini ntogende naye omanyete ebinto ebi ntogokora oyomo Nabo namanya tari. Lakini rende omanyete ninche komanya. Bokong'u mbuya tikae. Tokwana igo tata omonchoke. Ah, Aya ye mlembo. omosuda. Habari? Ah, mrembo. Yeah. Uko poa? Oh, pia, pia mimi niko poa. We, unaitwa nani? Eh, unaitwa nani? Yaani i- ile jina yenye u- u- unaitwa Usaliwaje jina ya Eh, usaliwaje? ile yenye wakati ulivyarwa huko hospitali ni jina gani? Mimi naitwa Morana. Ah, Moraya kama nyanya yangu ove. Ah, Ah, anaitwa nisalimie kama sister kwanza yangu. ngoja kidogo mambo ya sister weka kando nisalimie kwanza. Ah, okay. Ah, kidogo. Sasa wewe wewe Mora, eh, huyu huyu ni mwenzangu, tulikuwa tunafanya kazi naye huko mwisho ya kuchimba nini, alikuwa ananifurutia mchanga. Sasa tu, Nini mna Sasa na mna- Ah, ah, alikuwa ananiambia aje ati ati yeye hapendi story za mademu, ndio maana namwambia Huku kulisikia vibaya, nilisema napenda ma, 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 ma wasichana. Sasa Eh, nilikuwa nataka Unasikianga kuuliza kitu. eh, tuulize sisi tuko tayari, ndio- hata nilijua unataka kutuuliza, ndio maana tulikuja. Aki eh, kuna mnaishi hapa? Eh, tunaishi kwa ile chui, kwa ile ghorofa ghorofa hapa chui. Eh, tulitoka hivi tupigwe chua kidogo, na jua ya huko juu inakuwa karibu na Inakuwa chua karibu sasa na jua ina- sana. inatuchoma. Tukakuja Iko hapa high kidogo. defense. Wewe tuulize, tuko tayari sisi. Mm, Mnafanyanga nini hapa? Hapa ndio sisi tunaishi. Tuko na nini huko juu? Tunafanya kazi huku. Huko juu. Hu- Huyu huyu alikuja kunitembelea, amechoka kukaa lisafu. Eh, lakini Akakuja sasa kwa- tunaishi hapa hivi ndio kwetu. Hapa hivi ndio kwetu. Eh. Eh, kuna Unachonga kuna kuna mtu kuna kijana hapa Hmm. nilikuja kumtafuta. Naenda kumpigia simu na nini. Anaitwanga Brian. Anasema anaimbanga. Si mimi ndio Brian. Brian. Wapi? Ulikuwa unamwambia nini? Ah, unajua Laki. unajua tulipatana na Usiniambie ni yeye rafiki yako. Facebook, Akanipea namba. Anasema Brian mgani? Kile kibao kiko na wasichana wengi kama wewe. Ule ule Si kijana huwezi mniambie. kusaidia, ule kijana huwezi kusaidia. In fact, pia sisi tunaimba. Tunaimbanga. Unaona vile Aki, tuko hivi? mnaimbanga? Unaona? Eh, Hata Kwanza- nimeboeka. Unajua Kwanza nilikuja mimi. kumtafuta aniimbie. Huyo Ulikuwa anaimbanga. unataka kuimbie? Unajua Yule- kijana yule anaimba Lakini kuna vile huyu anaimba nini? Zile za Kikisi. Mimi Mimi naimba naimba zile bongo, mkomo. zile za mapenzi. Huyu anaimba za Aki, munaimba. bongo, lakini sasa mimi mimi naimba zile za za mapenzi za Zile wapenda Zile za nao. Kikisi zile mbaya mbaya. So unaona? Mi yangu ni ile ya Kiswahili. Ndiye Mimi alikuwa naweza amenitafuta tufanye nikakuimbia. tupige tupige korapo na yeye. We, huyu sasa alitoka Lisafu akakuja kwa tauni, alikuwa anataka tu, tupige ngoma moja na yeye. E, juu mimi najua Haya, mimi sasa najulikana acha sana. niwaambie. Mimi hata hakuna haja nitafute huyo Brian. Eh, huyo ni Hata huyo amenidanganya, atakupoteza. imagine Ule ni hajanilipia kipango. fare. Kwanza Hata kwanza nimefuliza before tuende fare. mbali, mimi naweza nikakuimbia kidogo. Akisi, Ah. hata nimeboeka. Tulikuwa tupige Si korapo na huyo mniambie. kijana. Mm. Sasa Huyo huyu- ametoka Lisafu juzi. Eh, risafu lakini naishi Amekuja kwa kwa gorofa. tauni Naishi hapa kwa juu gorofa. kwangu. Alikuwa anataka tuimbe, lakini sasa mimi nitaweza nikakuimbia. Eh. Eh. Motebi toko menya naye. Sasa eh, vile amesema amesema mimi naweza nikakuimbia chuo ya Eh. roho yake ni mbaya. Ah ah. Eh, Roho yangu ni safi. Naimba genge nini? Nilikwambia naimba bongo. Mapenzi, Kiswahili, Alafu sanifu. sasa si muniimbie alafu Sawa. tukimaliza Sasa na kuimba. mstari. tu wewe ni mtu wa bongo, wewe mwimbie hiyo yako. Sasa na hiyo yako juu ilikuwa ni- si tulikuwa tumeelewana na korapo unaanza niingie. Sasa Eh, sasa hapa si studio. Eh, ndio maana ningependa wewe uanze na yeye umwambie kidogo, ndio nitakuambia, atatuambia vitu tutafanya. Na mmevaa vizuri, yenyewe mnakaa watu mnaimba. Mm, kwanza Eh, kwanza kwanza hata hii nguo. hii hii unaona siku hizi kwanza nini gharama? siku hizi unaona siku hizi vile vitu vimeanza kunisikasika. Niende nikanunua hii hii nini yangu hii sweatpant hii Hii pesa yangu ni mingi sana. Ndio maana nimekuja hapa nimevalia hizi nguo. Unajua watu wako na pesa wanavaa nguo kubwa yenye nafasi unaweka pesa mingi. Si vitu kama hizi. Oh, hivyo wewe uko na pesa. Eh, mimi ni tajiri. Hata huyo alikuja kwetu akaenda akaipia sister yangu ile nguo yake ya sironga, lakini sitaki niongee usikie. Ndio maana nimeacha. Huyo ajui watu nikwambie. Sasa wewe unaweza Unajua mimi muimbia. ni mtoto wa principal. So watu rasmi wajue mimi ni mtoto wa Aki principal. baba yako uko na pesa? Eh, ndio maana nilifanya Eh, hii mimi ndio naweza watu taka wajue. kijana ako na pesa Eh, nioe Sasa hata lakini leo. huyu ni za papa yake, lakini sasa unajua mimi niko na zangu. So sasa wewe unaweza muimbia Eh, vile sababu wewe yangu ni tumeelewana. mingi, ananipea kila siku elfu elfu. Unaweza muimbia. Unaweza muimbia sasa. Unaweza muimbia? Eh. Sasa akikupea elfu si unanipea 800. Kabisa ni. Wewe unabaki na 200. Hiyo pesa mimi mimi ndo nakupea Sasa pesa wewe venye muimbie. unataka. Eh, sasa mimi hata huyu huyu ndo ako na pesa, huyu wacha Eh, aniimbie. naona Huyu huyu ndo ako na eh, pesa. ako na Mimi pesa ndo niko lakini nayo pesa. anapewa na papa yake. Na tena sichakwambia kitu moja. Eh? Hizi hizi nguo zangu ndio nimetoa kwao sasa hivi wanaenda kunioshea, nimemlipa pesa. Ah, Ndio ah. nilikuwa namleta Wacha nipe nikueleze. change yangu. Wewe mwimbie kwanza. Ah, ah. Amesema tumuimbie. Unasikia vile anasema? Anataka nipe change yangu sasa hivi ndio Si tuende. change. Sasa wewe mwimbie. Wacha nimpige mistari kwanza, wewe unajua mtaka kuharibu. Wewe wewe sawa. Huyo huyo wimbo unajua ni ile, unakumbuka ile tulifanyanga 2012 ilikuwanga ni korapo. Eh, mwimbie. Ile inaenda na namchapia mistari ine peke yake. Eh. Inaenda pepe pepe sungusa kiuno chako ili nikujeki eh? Eh? Sasa endelea hiyo mistari yenye ilikuwa imebaki. Eyo baby girl. Eyo. Mimi nimekupenda. Eyo. Yo. Yeah, nikubariki kwetu. Eyo. Eyo. Eh. Unasikia hiyo mistari? Sisi lazima tukue manini, lazima tukue masherehe. Sasa wewe eh, wewe sasa eh, unajua sasa huyu kijana tumeongea naye saa hizi. Ile Nataka ile ni- kifungo ya viti ulichukua wapi? Uko na gari? Eh, nasikianga watu wako na hiyo V8, watu wale wakubwa Eh, unajua wakubwa. sisi Ile sasa viti inafanana proper. Sisi tulichanuka kitambo. Eh, sasa mimi hata hakuna haja tuongee. Naona ni kama hata tukiongea Kikisii tutaelewana. Unasikia kikisi? Eh, okay. Ah, Sita Akie, Ungesema sasa huyu huyu kuongea Kiswahili achui nomo Wacha ni- kongu Najua, najua Kiswahili Huyu. lakini Anyway, juu wewe ni Bono. si wacha tuongee Kikisii. Sasa si mniimbie ya Kiswahili, unajua hiyo ya ya hiyo hiyo wimbo ya Kisii hiyo ya Kiswahili hata hiyo hata kuna vile inanikoroga. Montere Oh, ng'aki baba yane kangugwatebete kare. Bono. Yeah. Ere iga. Aya gaki no omwana omuya aye omwana otugete eduki mwamu buya. Eh. Hapo. hapo. Eh. Weka bono nte tubeke chifocus chiri gwatebete gose tupime. Bono. Tubeke chiri Echi ne ekiana. intonation ande Focus ni ande Bono. chifoko naye chikubinte byakurusha omonwe. Bono nte tubeke. Akoramete tayari omaete oyo. Oyo tayari akoramete. Tinakorama. Lakini agotebere ng'aki orende oyo. Focus ime tayari akoramete. Chifocus. Agoteba ng'a ebikao biao biabatire. Koraki. Chifocus ne mestari. Noncho mundu serinsa ke Ya, tukwana. Aya ngusalia omete bono. Bono najua sasa mali imefikia utaaribu maneno. Tulia kidogo. Usianze kutusi huyu. Ah, ngoja tuelewane. Mimi mlisema mubwate besa. Tubwate besa. Na iguri mubwate gari. Eh. One gari ne yang'ong'o kwa Chibesa hiyo chira yona. chinjiro. Toigweti ombodi kebungo ngaikere nchengo rundi. Bono Igare oyo. gokorundi oyo iga. One rubwate gari ayo komorundi. Komorundi mwirani sobo. Barari nyina ne gari ka. Uyo kondundi chunera Mwirani ndigite sobo bono. Ong'ira seito oirana negari Mutige sobo. omekiso okwache sibi Agosiberia abantu chigoti chiabo. Tibweti saina usire yanororo mwabo. Oyo nere gosiberia abantu chigoti. Minto ninto maete bwate masini yogosibi kianga. Bagosiberia abantu twabara chibesa. Bono. Babwati. Mashini osibichanga nero. Bono. Mubwate mina. Eh, bagocha basi Isa ume. bono oyo tabwati sobo. Bono. Agocha osibi seito. Eh, lakini aba chibesa chinyingi. Nchomete ngo bakana te mustuke kogera besa mubwati. Kora ki ke mungu ki gari ngai nabeka. Nyino Bwene tengene mbika mafuta sahi mundu narundangi Nairobi. Nabo ntungumira nayo yonde. Yaani tuko na Nairobi na ndo mtige gaiga. Ah, lakini agotebiri ng'aki. Ntari Eh. na chiga chinomba chiri chinene chinene gabo chini. Nongotaka omonto buna aye. Abande botuko egento kenarotete. Aba kurati Utuko? utaramute ikikwara Bono, ayere iga. Ati umete Botuko kata ne nkarota. principal nabwate chigari. Turi n'abantu babiri buna nche naiga. Eh, bono oyo ate nesaidi yokobe itakurugora nkoroki. kurati. Itakurugora. Bono itakurugora nkoroki. Bono ase narotete twarenge babiri iga. Oyu narotete lakini bono ndocha turi gokora. Oyu narotete akonya kombwata iga. Kwarorire? Akonya kombwata konya Ah, kung'agusa bono iga. kobwata utaranga besa enchera yoke. Eh, naki nkogoteka ki siku hizi bono nchomete n'omonto nkorote ebinto biakorekana. Ndoche nayo kurangeri kumatari. Kura kura bungo kuno omonto kurangeri. Oh, ori oyo oretire maguta egari genda onyabeke egari ime ngochande tukwane. Kuratiga bono ngite Ki, nchite tugotie kimani tokonya nigente ki. Nairobi. Oyu Nairobi Sainte twende tengene Nairobi boni. Eh? koror oyu Bono. nkomotigari sabu onye gosiberia abanto chianga Igo. onye nore tayari Kong'arende ndocho iga nabwate. Inte bwate ni biki bese. Nuruki chisuti isati rimwe Ona temikure. ekobete iga ngisi iga nchingora abantu Eh, bakuru. oyo nabwate omonto tatiga bono Ah, eh, ekaruseti niyogosani. ase ekebungo kiegari yane Ah ah. kwanza gwankonyire nakenyorere bwango Eh, lakini nengiyera. Yogosani. bono tatiga bono Bono turuche Omonto aromobekerete. Otabegeti. omonto naromobekerete Turuchi. timbeketi natigete yane ere mofuko mbekere ebinto Namaete bibyamagena konyora nare bagwate chingoko nkomonto bache korosi chigoti chimbe Barore. chimbe chimbe Barore. nore chire. nabo namaete ng'a konyora naringe ebete yane ombekere oyo nanyote omonto kora akamobekera kwarorire torochi Ah, iga bono akona konsarira chinsancho. ma ndikakogusae torochi yane yange ebwate chimbiri sitarigete yaba mobwate emasini otari gosibi yanga chiao Aya. ekero omonto yaye Ene gwirire naye tagari se gari namigereri gati gari kwebire nande. bono Ah, bono eh, Aye, korora koraki. eh, nayo kare kogenderia oyo egari. kora iga minyoka eh igari erio rore onye gosibi chitairi chiri buya iga omete Nairobi nomete chi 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 chipara chisafi kora ki minyoka osibie egari eri tabatari Bono tigari nike omonto okonyesibi nainche nsokeri yane. kora ki Ngete no Naye nabwate egari. ni bagosombera abanto bwende emesigo ri baikire stage Maite tobwate gyokosomba emesigo Eri korusia emesigo ng'u. Eh, ah, steni eri Alafu- mokongoteni chiri alafu mbwate eri- eri eri eri- nchibura nagote efiriti eri yange Eh, tigana mang'ana omochio aye nchigochangote yaya baba omaete aye nomogusi egento kina tokona togwana chiombe ntobwate egari chinyinge kabisa Nomubwate chiombe. Eh, chinyinge toka amabere Ah, ntokangori mongoteni ah aye orore aye chiombe bono nabo ngokonyoe chionsi togore ching'ao Irenga iga karante yo maite nche Chiombe. ninchite none school. maete chire chinyinge paka nabo nkobara nasire ranchera Aba bobwate kiombe ntobwate mpaka chihose ngete no Mpaka. matoro sisike songo ninki. Chiri chikogendi echenji riagochororaka ona maete onarireka Onore kobera ka bono. Bono aye kora ki? Koranche aye gaki endugu. Nyoka osibie egari buna nagotebia. Ah, karati. Egari Inche nere story yanyene ere iga iga yanyene. motete gotuma. Egari Chiria nere abasongo yanyene. bakogendia Abasongo iga. bakogendi. Babeka chikobi, makobi aria amanene. Bono omanyete, tiga mbate egento ekemo. Ngongechi more. Ngongechi more. Ngongechi more. Ng'aki kwamwire. Ah, bono inche Tokwane maete, tokore. Aye. Abare amaene pi iga, inche nintaete omonto. Bas, bono omonto oyo ninche. Nintaete omonto Oyo obwate nabekire ebesa. ebete. Chibesa nimbwate mae gotie nagorire. Ebete ntwakora. Gotie nagorire nkiya buya iga. Mpaka Kurati. chinchogu tokwana tobwate twanya kobutora ngenge torosie ebunguo. Eh, intwe na abanto tobwate chibesa. Bono, bono akamanya nkaracha igwa. Iga. Egento ekio getakoboka chimbegete. Kiamaene aro ndoche Bono. kiomegete. Aye, kora ki? Omonto mokobwekana nere muri gokonyana. Yaya. Motwara omonto ori motareng'anainie ebirengererio. Omogochingana Oyo tomanyete. Omorarwane nyomba Tokonyara. obe. Monto motaigwanaini nere. Inche ngochie Kora ekemara. chimu noroche Nande- bonande. nande bono. Aye bono igo inche nabatebi. Kirakwana. Turoche omonto bokabira oyo omokoigwana nere. Kwana ngaya babo notaete okoe ching'aki chiabo ching'ororo, okwane egento eki tokore Inche ntaete kigwana. bono Tiga tokonya achore, gokwana tiga iga iga achore. nomogaso nko risa risa. Nindo charo Gosareka rire. rigosareka aro sana. Bono inche Bono kora ntaete. ki riburi nabeke egari ime nyokorete. Haya. Nyokorete riburi nabeke egari ime. Ah, naye kwaminyoka. Ah, nyokaye nyokaye chungu kinyomba ndo kiyo ndakwe. Muciuri tacoka nä ngari gåciari bono tå Egari yani iri mata minyoka orete riburi. Haya. Bono kora iga. Bono inche ntaete iga, ndoche tokonya gokwana iga iga naende omogaso oyo nkong'ita ore omaete. Omogaso oyo nkonkora ore naende. Gä kä nä kä maene kä ro kä tindakana gä kä nä kä Eh, maene bono ntaete tokore iga. Omete ninki? Twende nonya na eduka iga aria ng'umbu aria, mongorere nonya Kunywa soda taibo? chips, kuku. Obe, iyo Oyo nabo Oje, ibuze kuku. Ebi bono aye ngokobeka egari ime Oyo twende igo mpaka oyo nka. nere obwate ebesa. Ye, ebesa nche mbwate. kugora Ebesa nche mbwate. omete kugora ebinto biri buna kiri kiomaete kitigana chisoda chisoda nchikugora chiyogati Oyo nakogenda onya gopaki nacha nche narwa ebesa imoki twasoka gosoka gwoka. Chiyogati, chiyogati aa. Eywo nabo nabaye okongorera amarogo bang'irere omwana. Eh, konywa Oria Karatiga, ominto, nobwate omwana omwana? ominto, nateba omwana oria ominto. Bono iga. Aye. Koroba igoro tingokwira omogaso orang'enie koroba oraye kabisa. nande buna ore Bono, omosongo Naende esoda omogaso oyo. Aya, igoro bono nabo tokogenda, egento nkere nkoigwa kegotiria abanto na inche ntaete korina. Toenda Kerio maete aye, ekikomokia Kwani abanto korina? babwate chibesa. Korati, kwani Bono goika tosoe egari ime yane, nkwatanire chibesa chinke, nari keragotire. Togotira rahisi igo. Aya bono ngise gwateba obwate Notwara ebesa 20. bobe Notwara piano. 20 kegogotiri. Togikare toge confuse. Nkero kiegento eke naye okero keikage nincho oyomo, totire rioka. Aki nabo kegokora. Eh, Bono aye tobwate aye ntogotira na. Tobwati. Oyo. Eke iga nkoigwa ekiga gekogera estima yagenda, gekong'usa Eke nekebe, omorero. ande kwase omokune oyo, Ngogotebia. nabo orakore kwerera. Okobeka epaundi mobuku watire gochigo tari lazima otoe chibesa Nabatebire bono. Nobwate aye epaundi? Epaundi. Ake chiponi nanyo chikomba chore emibuku amanoti siku hizi naro amaya. Amanoti tobwate omaete Amanoti omaete Amanoti. Rero ng'ete okumina kiagare eri yarenge enyerere. Natumbire chibesa mpaka yagareiye. Aki. Ekemare. Igo nomobuko obwate korura mpaka Eh, yarenge buna egento eke. Chibesa natumbire emegocho nayabere enene. Eye yonsi yare yang'aniga. Ngabeka chibesa mpaka yarandurukire. Erong'e egento keri Chibesa kiogosietinga Chibesa chioka. Bono ekore ki? mpaka yabwekanire egento keri Ah, kiogosietinga nagotebire. bono Noche ebinto buna ebi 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 bya Masai. Ebi mbireke ebinge kabisa. Aki. Ekemaene, ande ndochana nabio ochete ande ebigokogwa. Eh, igo mente kero nkobeka. Eh. Yani ngotacha tung'ora iga yani kero Obe, ngoeta. tata, before toenderea. Eh, ngure imango lima utokomnya kumusi omuntu oria marabo mukuru chito toro tomakwanda. ngoroki Imango memegari. Igoro yani momanyete enyomba egoroba igoro naende mokorema Tabatari igoro. nyoka mukora n'omuntu ori chibesa bari bari baingi kurima maegari ngai bante ingong'akera bari simbi bante gose bakuri ngasiki Aye, koraki mete bona kisechi. Soda muno mwasoro tige soda iwika yabe mpesana. Tikayabo nimete nangokora. Aye rigento ranyu ne wine. Ni wine wikatu ne gari meto Oi, ende paka. riria mbari riria basongo bagokora iga. Nagotenje n'omuntu siaroka. nchanugete. Eh. Eh. okoi Bono. Mm. kwanya kwanyi Eh, eri eri kwasa bune lollipop. Aya, teri kwanza buna lollipop aye tomanyeti. Aya, tari teri yogurt ngoteba. Egwaini, egwaini ngomanyete Buna kweri. nagotebia nti twebange sahi twende mpaka Nairobi toragere buya totige omoisi risabuma ebinto mbioka. Twende Nairobi. Eh, Twende alafu Nyama karatiga Mombasa. tomakwana montieri kwani toswimu. Bono, Ke, ngwetereria ore. kwarorire? Bono Ngwetereria ore. Tiga Twende. ometandangeri ng'ende mwe chibesa kana abanto bari nachira aye boni. Bono igo nonde nomongo ntiga iga iga mwancha inkong'ira more Twachire, Nairobi. twachire, Tiga twachire. nari nachire. Chise echio gosarire iga tong'anye korwa amabati aria ninki tokwana naende gwachakire Nairobi gose Ya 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 no moriri. Ai no moriri. ngosari ore omanyete inche nagatebi inche Nairobi. Lakini hata kama Chris nacha muyiji. tobwati gari bono Huyu amesema amechoka. Laki. Unaona? Anataka aenda aletea watu wa kuchimba simu pesa. ah tulia Aenda wase na gari ndio akuje. Sawa? Bona enjoy.